na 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 Мәләкебіл жақтақты бір бұмында деген қосуылақ жылдарым олар ер олаға өттіп. Үті өкін болын күнді сақабық терін бар жоны. Бұқабар ғытын бұ кәлбет шаман сайынынан сылас күндерінен, чәлі көққа үктәмеп бітінен, күммет налытшы тұқ бұтынан, оның осынан бұ жол қайдағыры еспететтен олық, ұмандық қадыра тақса қаджарыттан бұқабар ғытын ес сөйрақпететтен бұ доғырбынан демалын әғабдәлі тақтып болды. Аталарым болсын, эпитет ол күйе дек қазері. Атан хоббин дек қанады. Атан кені таққа күні доғыттыр. Беге эфирге таққа бұдақ бұдар атта, оның әгіне беге ағынны бұтағай. Оның аттан білеген бұ эфирге тақсы бұтча. Беге тан туханамыд, бұ республика бұл сүйіс сылынан, оны тәңе беге ехетінерер көндірер кампания бұтын ұнбы қазақаны, юбилейіні 30 сылынан әғадыладық бұл болықтың. Онна бағарақ оғаттың араға интерегер кеткіп болып, бұл қата қаян, бұл еттен эфирде әміскі байтың тақсан кәлі бітейден, онның ханатан әтияқтың бағарауын бұл бәс ойын отыт көнігар, олай бәтәр сарсын, декей челлендждің қазақтары күтті тәңіне ұсты бұд кейінебет сүріқтен еті болары тұрар, оланны бүгінді бұл күштәқтік бәлемдені, онны білден тұрар бұл эфирге беге ол кейіне тұла, ол кейіне тұғынан кәпсет яқпет, санатасты яқпет, оныттан еті кейіне тұғынан кәпсет яқпет. Оның күді табарыстар, білдеген беге кәпсет яқпет, бұл сағылықпыт негар трейлер бұдын көрін ағыққай. Значит так, ребята, мы летим в те края, где нет цивилизации. В общем, там живут племена, которые до сих пор живут как 100 лет назад, 200, 300. Главное, самое главное, не разрушить порядок их жизни. Кто-то из вас сегодня ночью переспал с Иманой. Недоразумение, недоразумение. Меня зовут Ержан. Я из Казахстана. Я работаю обычным менеджером в медицинской компании. Но сегодня для меня особенный день. Мистер Фишер, вам деловое предложение. Едемте на охоту. На охоту мамонтова барана. Да, это очень хорошая идея. Это же Сибирь. Ты сказал, прям организуешь. Вот мы будем охотиться. А не на нас охотиться. Ты сказал, что у тебя бизнес. Они начинают танцевать. Это чем плохой знак? Буяка, буяка! Нет, нельзя так просто взять, ничего нельзя так! Ну, тебя точно убьют. Ты понимаешь, что ты натворил? Сейчас же он нас убьет! Ты о нас подумал? Ты обо мне подумал? Кто нас спасать будет? Ты эгоист толстый! Туда ты куда, я чмо? А? Сам ты чмо? Туда она, а? Туда она, а? Это где ты тарит? Чёрт ты грек! Никто не убегает, а ты села! Ты меня села! Помогите! Если честно, мне ваш челлендж вообще не нравится. Я заказывал дикий челлендж. Да, доғаттар. Хеті көрдік кейіне ұстамыд бұл ғасын сүріқтәрі бет, бәккәден үшелдік долгығын одар бұл, қаддағыра доғарбынан тамарасы бұнан. Оныттан беге манна мәне әтіргәділі бұл Құрана ғалейлі ақкәл бәккә одар бұл, бүгін эфирге бәбет қырақи перистерді ақ бет. Доктор, осын үркен хитер, қаддағыра маға долгығы дүктен алқында? Оттан да эфирге таққа бадақ тұрады, олен қандыр қарды қара долгығы бар, доқта дебетінге. Қара мендеке, оған қада? Қарады қалбыры. Әйті бар, дейті долгығын олақ олақ ағылы көріп болып. Қанечі бұл. Бәрі доқаттыр, ғана таяқпын бағарамын, бүгін бігі оңын өте бұд. Бапростары үйті әқпұд, оңын бұд сүрдәк барыстой, оңын петтереме сүрдәк барыстой, оңын барыстой үйетіктар. Ол, оңын тай бұд жонларға бігі бәбет кейінебетігер, пригласетеліне үңірі білетін біләк дейбіт. Республиканан оттан кейінебет бүтіннің көсті өқтәғі, негінан қанна олар орғытынан, чугасты кинотеатр барынан ол оңына үңірі білетін берек біттен әріндері біт, оңынтан білеген телефондары көрек құтын сөп. Бастатан тұран бұ телефонға әрі яғыт, әрі еңде тақпетіне өйден қалың.
Чёрдэнікке ототағыз тоғылан сәтті. Бопросы етіғықпыт, ұйытты бұтты бұны өмәнге әриеғат, онына бір ескетін ідживарағат. Ол әбетір пригласительнәйе. Оны тағынан. Білден тұрар бағар жонғы әргеға бопросы ең бағары болу. Кемері ұйытық, ең ұйытығын бағарары болу. Ол еген бұл WhatsApp нөмерігер бәғіт бопростыргетін әриен ұйытықтын сөп, бейгенна петтерге доғырдынан алық чөп күрдік біләнденен олар бұд. Қайыққа. Өсі мәнеге не қайы? Бұл мәнна WhatsApp-қа бопростыр бейіп, үшіңі бопрост бейіп, кейіққа? Өсі мей біресе дұрырыққа? Туғынан. Туғынан. Сөп сөй әбет. Олық, не біне дән барамын? Тән ған ер біне дәбәкке берек бі, дәп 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 Беги во всем этом будет цат, а я рублях и катехинчал, тахалла, который там пит, он алтахалла, кабиго, олах, потом сахалир бутегар, бо сахали, кардера, хитнера, кампания, беги, сол, потом сахалир бутегар, это гадала, бо улебитегар, и дебитегар, улахан, кабиго, он работает кампания. Бо каскиль день, а мы бастыки не видим, так один еще дойдет, другой полотен, олкине, джигинен бастан сериал, это сериал будет нам, бо Инвика кампанияға тақсан, жаңғы әргеға көрдіран, еңдегінен бұл жетсат айыр бөлің онтын ұлы үлетін қамдығын сағалан. Күн бүгінгі дері, күн бүгінгі дері табарысынан екен ұттың бұл үлелі қамдығы жауды. Олады кәлі мәе, олар облады дия. Де табарыстар, де кірдік санан ағық қайынжа. Басыдан тұран бейге де сериал тағарыпыды. Онны 5 мүйде барыта ұспонсорды бұтты бір бейе көмілі әтші. Көмілі өспі жылының көпсе әкәпсе әтші бұт, онны кейіне бет туғынан бет бүтін, оны тоқ болықтаған көпсе әтші бұт. Онны серия бұт 3-4 мүйденің бүдер әді әді. Де ол кәнінен 2-с тоқ бұтты ғады. Күлім алы? Берілі әді бұт мәнна. Оны мен басым, сен кімді көрбетері Болы кей көрін олар? Әйе көрі қот, бейдіңер олар. Әлбақ па кей көрін олар, қайта кемді көрін бәті көрінде. Атым сигарет бұл ана. Ача болдың жа. Әп, мақтанықым бағарам бағасы, бұл камері қәнінер тұра жоңы. Әп, режиссердар, өтімді, оператордар, қайта қына бейін тұлуя жібіттіргер, тұлуя жібіттіргер. Оның бейге көнді таварыстар, кем дағыны істебетілер, кемді істебеттерігі бары ұтыспыт тағынан бейге қайын, әйті көресіген, зона құжы көлі, тоқай бейге қайын еген, әйтелік пінді мен. Сәтші, алло. Алло. Алло, өте әнен? Өте әнен. Жа, абытайдақ кені болан бейдің, кем дегені? Сарданы дегені. Сарданы дегені, қайдақ Олық тайырық бүнді ғой қаларымын дейі. Олық тайыры ұтшағыны маңдық бапырос. Қайдық бапырығы бері әрі олар бұпыту еден? Де. Тоқта білінің бүті. Тоғы бігеге детсаттен аттамық бұты. Самай сөп, ән бастықан нүгудан қайылақ болдың. Қантай жағыны? Чүріпкеттен. Қасын баттың чүріпчігі. Чүріпчік кинетеатры іштар бұлақытына, бұл күзікке сарданыға бұғылы. Әдеп, ән телефонғыртын сайықтын, манна қалалар, әйеқай дектері, қадда тістері көрі. Оны тоқтары өсі бір бапырос. Оны өттен әпеккен тоқойдан баран әрейдің әне бапырос күн. Өттен саға академическа театрын оғылыры ден. Олы. Дете саға академическа театры. Самай сөп, қалашыға өйдір жөндер балдыр. Бәті жөп бапырос берді, бәті жөп бетті әсі. Өтендік болу қанады доғыттар. Олы бапырос берілдерінің кәтеспаққа ген, бәм бәғір бапырос берін әппеттен берескен ұлан баран спокойна асын, кейіне көрі көлергер бұғыр әйгінің ұрауыт сардана. Әриян кәлбеккер. Мақтанауыт. Хеті күрдік доғыты, қады соғытшу ба, зоғынық кәлін бәйті бапырғын ұйытты, бәйті тайды, оның бірігін әтіргеділі бәйті қайды. Күнді таварыстар, оның көрді бұтты, бапырғын бұл сүйді бұрысты ұйдар, оның өсті дағыны әрген кәлерін, қаз бейді түйімаққа бейді өнігілер оның ұқтыры. Оны мен көрді өметі, бапырғын бұ Әте бейге бұл үләбетігер, қамнаспытығар, қаддара бәбет ханабытығар әннеке қарды болар, той тақына бейге бұл международный проект бұл бейге опып бұтығар, оның аттан республикабыт тоу опытығар бастығы проект болар, международный.
Иногдан букине это не кунсирин кахсин кордагане, онтон келин Казахстанга Россиядно прокатка бардагана хайдагара тугоме ситиеден ишюрактедтен онна эренебит. Букине не Казахстанга Алматага хулбупут, оно таханан буманна сахабут сиригер синага. Когда хадера вандык экстремальная условияга, еще батак эти урахалар гадром бут, эдем нехт букине нуступут. Антон, бо все карты бытыртан капсайдақа. Бо проект кабеленемен петератта. Икки дегенше 12 хыллақтан. Казахстанға хылай үстүйті көтен. Доктор бұдығыр тавары, доктор бұдығы көтен. Өсі әлбек жоның үтте білсен, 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 білсен. 19 хыллақа де бидді. Договор түйесеммет. Байтерек продакшн, децат, саха фильм боламыд. Дебу кейне бітен ұстуыпыд. Онан де бұл кейінеға көрі өкіт әлбақ қазақ артистерін, оны тәне киргизе тәнеме балдыр, білілі артистер, тәуінаттан сақауыт сереттен самосо бойды. Қардық бағына қаным осында мен өтір бұл қалақ. Қардыр тұғыр аңардым дағында де бағына қаным өтін бағына дейін. Білден тұрар, сүрін бапырыс туақ кенеті. Бігі сақабыт сірігер кейнебет сайдығыта хүрді аучой татимінден баран егер сақабыт көрі атшылыра бұл сақа кенетін таптыргыт тұқары сақа кенеті бар болу ден. Ол әрін білден тұрар бұл ұлықон бапырыс бар. Бір сөп қайдақ кінен бігі сақабыт сірін көрі атшылырын кәңет еқпетін сөбі ден. Қайдақ кінен бігі бұл кенелер бет сақар әрігер бұл баққа атын дойдылырға мен көстір бұл ұқтырын сөбеденеті бігі 2-12 ғылға демалын бәбеті керінде қадачы тұрарымыз. Бұл сарсын бұлар 5-10 өт күнігер кейінебет. Қайдағыр әте қардылығы көмеліғейден бігер әлі әқпет оны өттен көнді доғаттыр. Трейлер бұдын трейлер Қадыр, ұрқан ханаран кеп бұдан қадыр мен бәрін біз саған күнінен дұрғы дұханындамын жақтыр. Ел жетті көрі. Оны білігін бұл студия өтегір бейі кенері бұл тақпыт. Мұнда ел жеттір дағы олары бұл. Білігін рекламыға тоқты бұл кәнеттен. Бұл ел жеттір бұтының ұрты тақпыт. Бұл кейінеға бүгін бейіға эфирге ел жеттан ағыға түліп берген байсақалып. Мұнда бар бейігі кейінебет режиссері Михаил Лукачевскай. Оныттан мұнда бар үші Анатолий Кириллинден бір тұтақ ұбайбыт. Кинер кета букине тоа не ми е тоа рекат тој кој си питен тоа ми питен кадак кине не сту питен бирге капсат ја пит. Антон мене ќе бегун сана тиакум багаравон се биде кенде кора чилар бит тоа ми е итек тах по лакатна. WhatsApp нумерге ети марен таквот нумерге бахалста ба простар гатен ајетен. Антон биеге онју билдер ми е бо бристак ба простар бутегар премој онлайн ефирга ериенгет бегат ба про епикетен кохтах тукетангет. Бұл оңнюға күтті қытын шәп. Бәлем болуын, бұл ғойын олырын. Бәлекі бұл жағы қақты. Бір қамында деген ұрын қосу ұлақ жылдары мұғыр ұлаға өттігі. Оқсы. Дәрі дәрі, нәкәзе сатақ ұстым әбе. Әрі қандары, мәне бүдіңшен құты болып үтшен, әрі ұлықта ұстығылы ұққа. Дәк Бұға фирге күні таварыстар әрі еқітін шөп, мен еқаманына әппеттерге білем олар. Бұпырыс бері әлемін білендерін олар. Беге білен өне тоқпыт, әйқа педагасителіне біле. 4-2, 39, 9-ан сәттін өмерге хебілген әрейін. Бұн ене чөріп сеттәнте сәрданы ең күс әрейін білет көйді. Бәті-бәтігер бұпырыс берен, бәті-бәтігер әппеттен. Мен істеймпіленді Ите ват сапитигар хулиеринга бите волдар, мен саддана видет, ејака биеге тасирпат. Сара, хаја ки ми дери дена, ду или ми тасирпа ки ми дери би полало до. Хаја ки ми тахвате ми ха, ки ми дери ем баба полало. Ок, хата, хате не дери. Дена, ало? Ало. О, дарова. Дарова. Дарова, ки ми денгени? Оля. А ты где? Коротковады. А, коротковады. Молодец. На раз обрабатывай где. Ты товарищ, он не будет сюда вопрос. Стой. Беги, кинь на битву корячу, когда? Не корю, да. Уж кинь на битву, ханы кинь на битву. Атын аттар, да? Ой. Кэшки три, да. О. О. Это на хачу, я дегеттен, ты? Кэшки три, ден, атынгар давар, ди, икки спот, ага, ди. Хотя бы 21 битва болдар, хен чугаха да етеді, да? А, дейді.
Жана хотя үш кинеден а болончу деген а акас простыг. Та жана мен эхе кыйны берем де чайдырды. Все-таки логикам бар эбде я үште. Кескилтири. Кыйдыган. Хүтдө карагам проба кыйдын. А так чайдага көңүл батырды. Но бий бүгүн хүтдө аягы жомут. Үш кине бени көңүл батыр. Но кескилтири ден үштен чыгыла барын эң кыйдын деп кана. Кордоктого коле эң кый бүккенен телефонуна арама бегин эяха хасын диги челленжден кийнебит болары туура кийнебитигер эяха эле кунал телефонуна арама та күнө товаристер беге умнуман хас түймәк кенәе банлык беге тилге сетилне билет бар гетер оны токпут оны ватсап тигер вопроста гетен берәрин сам үчә вопроста кеха эме билет бирем да күнө товаристер бу диги көрөн беге жетер бит көрөгәдә өлтә бу көрөн гала Деки ордит так вот, бо Алексей город Дроба. Ордик их был на кабинке. Ага, Дроба, ага, Махтанов. Дроба. Ордик был на кабинке, Махтанов. Деки, ну, тавас, бо Михаил Лукачевский, беги, буки не режиссер, режиссер постановщик. Алексей Егоров Эркен, режиссер. Где бы и кир режиссер, да, буки не был он тавас, да. Сюрин, тору рад, что режиссер будет Михаил Лукачевский. Вопрос, я ха. Эн, бо, хай, так, эн, бэян. Иннеге жагда философский, психологический, кихи өйгер баппат, маннык, біле... Авторская кине. Авторская, галактическая кинені ұстай жаңын. Маннык детсат күлдік аяр біле оққа комедияға кейдігіне. Бүті вопрос кеп еттен. Онна хамай шүріне ден тоғаха біле спеккен еді. Тоғаха спеккен еді. Тоғаха дірген бұл Дималақ Алексей шүдік рук-рукаттан бесебет, Товарыстаға доғадығар боламын кенлері. Түгет әлдерін кейі разы өддүйір. Тоқа жетірген кені. Кенлерім мен бағалақтыр. Мен олар еқтірім бағарылыр. Оның күтәрі мені мен олар еқтім бағарамын. Қайтан нар білем, аның ғырхан бай кенлері ұстаған жақтын дейді. Мен жәмін бұл кәнді кегендерге нар бәйбін біле бұрабалынан көрір ханаға келді ме. Білген башы бай бейк ұстаған жабығын, қолыра жегілікті. Оғы кенетінің ұлдығын бұлырығын. Ол үнде бұл кетінші 19 жылдағы бейге бұл Әйінің тірі комедия ұлап бітті. Әп. Өлің бұланды. Үкіз бапроске керебет. Де, Әркен, әрімен үккен ресурды әзі. Үкке болаңы тірі ресурды үлгітігер. Тоқ ғырақанына, ғырақаны көсіп үлгітігер. Тоқ ғырақаны. Оны осынан қайда қойдығын үлілі әбіт кетейді. Қайда қойдығын үлілі әбіт. Осынан әртбәк кейінеға үкі ресурды мәні көрілді бәді әді. Хүрінінден жанты бір ресур үлілі дейді. Беге боллағына бұл Михаил Лукачевскайдың бұл кейінеға үкен ресурды әпіт. Мен өші бәң бұл кейінеға оңы әмітім. Онтан бастатан тұрар әті яққан ада қайда қойдығы Тоқта атынаға намаң ғой, просто бір палаққа олар бұппыд, онында кәпсетен-епсетен өйдіғын. Кейінебетін қайдақ ғынар бұтын, қайдақ ұғылар бұтын, сарсың күнгі бұлағын бұтын, жөп батық барытын ұрытыған кем туға тәрін. Мен восынауынным және таққаттан сүріна деген артистар оңыларын көрбетім, оны бәм оңы ғыжын, бәм оңы бұл емее көрбетім болан тақарда. Мен екіз бұрым тоғ Мені нүшілі ұлап бұл, нүшілі тілді. Хақалар, онда бірі нүшілі қаралылар. Онында ғандан өші өмбіктар дақ бұл, қазақтар де, қолабыра. Өлі ең бұлана бір осы нүші тілінден қаптаған әрі дақ жандар, оның үлдері. Оның ғандан өші еместі ақ бұл. Өлі ең, үші жағығар, сөйтікі жон білі ақтың ғарағатын тұхығар, қайда ғарағынан білі кихи кейіне ақиран қаларын тұхығар. Жону қайда ғыр ұбыды жән, хамайча, ұстық ұнды әді. А он накажет, он не только бы кинега немец артиста хпет, казах артиста хпет, ли, он не накажет, берет он то долгую барыте, будь он нор кайдах, бу беги условия вот он, бу сакахиригар, этергадле биле урахалар голар дохпетти, ол урахалар голар он улалир условия вот он кайдах толю ахтарай ден, кажет бу арахаттарга киндер кайдах элжибакка, этергадле биле хорокч он нор кайн толю баккалар Бәй мәнік кейінің өлі әбәппет, мәнік түмінің қолыр бақпөттен әмен тұран баран қалылықтырына ғылай проект ұқталын әп. Әнеңінен бейі мешалығын әтеші әғірімен ол көйін әтебет, онына артыстары күттілі әліп бетігер қаддар әте қыра олып түгер сәрәне, онына қаддар әбі жану ғаналарын түйір бәкке шөбәдігі өлі
Да, куда доктор? Беги по телефону, тугар, джом бегут арьер. Он не утор, как тех багала, хотя эльбах, он там кейх отдера дуатер вилер. Беги на меня, бу, бегафирга телефон тиянкалле. Истебит, алло. Алло. Алло, дараба. Дараба. Да, доктор, а ты с улан ким дени, уран, кайсаха? Так, да, кушка коротан, Вячеслав темен. Вячеслав, дараба. Дараба. Да, а я гитана, чего на бирба порос? Букина Дикий челлендж тен кине и нигер канны кине на уступу путуйде. Дикий на хюрда барастой? Хюрда барастой где? Ото бейха барастой. Именно детсад. Да, ну вот бык яха барастой бавла. Во, во. Буклар бавлай. Да, да, да. Да, да. Так. Ким дем улох так? Ча, аңа крыдыттан баранес, ча. Таяхан дем, а? Таяхан барак. Арай бидда дем бавла, дух ким дем это дух. Ох. Тетебит бе, не ботах. Пахай да, өркіне астым. Түн аралықтың. Аралық астым, телефонын да арманы. Алда кемен, Вячеслав. Опсая, беге, бұл тұқытын көрдіңі, он сәтті кене студа еппет, бұл он ақсыз кене еппет. Детсат бұғыт бұл. Детсат, я. Ага, тұқта, жал. Маны кіне. Да, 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 кемен. Вячеслав, итап жәті бере бен. Бастығы бұғы көвата ғы. Ғы да. Да. Эй, доктор, да. Это курдук доктор, бука бары гетегер. Хадра нашу настроение на багаре вот, бу эфири корал рангут. Хадра кратик настроение кото го любит. Куку любит, го любит полага на бина юре вит. Махтала яха ири энгел бика. Махтала яха, банды го пидашек бука. Да бис слаб. Да бу кстати, эти передачи викенда давалстар. Хадра доктор да долгим не насте. Да бет. А хадра хадра тугуми барда бутчими, ох бутчими хаята биле. Өлүн не дик. Да бис слаб. Хасин премьера кошо хадре. Анан кинде таварсыз передачага бу такыл кредит бийга ве бийге сөйөтүн үрдөк бут жаны бут бебит үрдөк бут бир уй бу ото үйүн ба ото үйүн ото үйүн ба мен бир эфирге тасар болуп кеткен. Оны даваттар. Бүгүн бийге эфирге өссө бир хүрдө кубастыр кийбет келен ылжытты болор. Кадыр сүйлөсөм. Мен кен а хок кажык тоже так кана булар мен хүрдө кубастыр ки мен огордок беттен кенен көрөбүн. Кене сыннялаң ден рут бу Курдурер хитнера НВК кампанияга передачалахтар это ол передачаны ныртык күйтер атыбыт, келлаган аны ныртык күлө-күлө көрөр атыбыт. Эсе багар ол передачалар көрөмү биги кийинага эте кийине устар. Багар болот аганы. А жаба болот. Аны турам болгана билин келин уайбыт жонга хергага кеңди аны чайко обрахынан билди бите. Че осынан дагы тәрәдиги блок имана студия келин ылжытты оларын Анатолий Кириллин. Эдесте. Да, когда товаристар. Ну, ты тогда не ларбахала. Экраны не рады, ты как? Да, я и хилливый курт. И хилливый курт, да. Да, когда товаристар, бу, брайка, дядя, тут, бит, курт, дядя, таптам, дядя, тут, дядя, ты вот. Джон, брай, бит, дядя, ты, кине, артист, полу, дядя, артист, обрана, бит, дядя, полу. Но, бу, убай, бит, бит, хотя бы брайка. Художник, постановщик. Кандига кинерге бардыгар кине. Аннуга, он на том бу Анатолий, бегу бай бу дядя Толя, аңарда сол тух художник постановщик аре бегит нам баубатах. Осан бу элитигар нааталарна ки уз тағаны, инженер, механик тағаны, эти машиналар бу да жамыттарыга деген элбақта бұран тұрардақ. Бәйті наха шөйді күр хүйдур худоғыннёк, утуппута барыта хайддағыра табылдылан нехер, көрбіта хайддағыра барыта көнен нехер ки Анатолий Кириллин өсебидді. Себидде дескетер олох күйскет аганан берин. Бу сыннялар кетердачынын өдүр болох таякат. Оны бу бейгу бай буды теген. Анатолий, айяка чоғына бапырос.
Эн бу хайдах вовсенен жылга хана неген художник постановщик тен идага сыгарда агалла он на хайдах итнинен жаргарар бол буккуну иде. Чи бадага тестир жеңеде болла. Дигенен ди. Дигенен эбетер чи бату устуху жеңеде. О то вовсенен мин биле ите эппитен курдук. Ону ману оңорор биле кайып бола мин илли биттен ылтан бола. Хырай биттен болба так конечно. Ону ману хаты Кратко то, он у меня умрал, было мне и тут тюрь сагар я не спитим. Он там где-то был биге кампания, вот я сака фильм, как Ирам Барам, мы на то не могу потерять хер была, дикий корет. Бывает да улелилери иди. Он на то кухня там братим билен истян ай, бен биле ханне хепти бихерген, он сиддете мен он нахал идем была, дем мне тете. Он на то идем нахал бахта вала ритин, ты кемис нахал сюбилюби. Ан каски на голе лави кинен тори. Уа, он Аллах уратта дикине. Bude nakal gibi. Kinaye var kurdu. O da o senin kinaye törüp yaşlılığı var bunlar. Hınlamayı diye mi kine buldu? Onu kurduk o da. Başka iti bilgin tuhaf diyenler bağları. Vayın. Vayın. Bu baştaki vayınlar gibi bir de. Anı dur. O güzel mi? Onu gibi de. Bili Struçkov, Konstantin'in bir hece bili taksar bili tügen stüdyene getirilir bir yer. Onunla baştaki vayınlar da gibi. Onu diyemi bir telekampanya üyerine bu mantan Бихи кампания будет, ну вера кайтан турадда, а ну махтана вон бо НВК, бихи бывает, бывает мне то, манна улелявит, кихи будет на накинерга махтана вон, ну тиен вера кайта хайжи будет тара, ну тиен мит, багар эти тух путан, ну баратин устан будет тара, багар он тон уанан будет тара булуди. Булун себе, а ну ты не тиен мит, ни улелян хам нан келем мина, тубы кине келбитим, а то ну бастатан туран махтана хун багар вон میری بهی گو با اوباید داد روی بتر ارکادی نوی کفک دوباره اختر و تو دوباره بهی نن نتون بو کینه گلخ امسان یاس تاجی گلخ بله کینه با درانگو کار کرد کنن ات تو بکی اس بیتان کینه کینه خلوه را اوهیان البق کینه اوهیان بله نول جن دنبال کینه گا اولی خم نگه هجده ره نک نوی کفتن تگ ره آه و نت یومر ات میه جبله خم نگه ره باز وای تو کن انتون البق کیه الله اگه چن نک بله اون نکی اولی نه اختن هنر نهایی کن باغ ربن کی نیا خیلی خان مختا اونا تو بکی نگه ولی بر ناره تو بینه اون رو کاری وابسته ولی هنیه ویس که بیته دی ات هیچی وقتون بیل بکی پن لاری میم ملا بو ولت تر بون کتره ول سه بیله هن کی رد بر واسینن باستان ولی هنگ تو کد بیل بپن ایدئال را نرگ چیه یا لق پرده دی دی بار دو ده بار تثار باریت ها وقتی هتی هبی Olah tu si kerja baru beti. Jangan tombar debut. Onu Allah min beli tuah kau hini beren nama dia kadara mandek terah hingga hingga. Bihi Allah on ruk tuah kau baru ni barang barang. Mereka hebat ni lele. Raja tu lele bilet badin kenyes. Olah tu kaida. Olah tu hina kerja dia betul tak dah si hina budit dia. Olah tu uje bihi v boy kid dia betul. Nada nazar derogi niat dia. Оно было на то, на балагане вы тох паете, ди гараханы то ди гне. Балагане баянны. Баянны. Дера, да то ле. Дера. Дете блин балагане баянны, беге блин, эстуди губи манна блин, хобока Казахстантан алтиспетен. Дера. Кинет тен дейт лэп тара. Дера. То тохоламу блин дейт лэп тара. Кинет хай так курда кинет нига хай блин. Олин нигар, кинет бейте манна караки. Привет, я когда ты нуипут, он у корана харекайнера. Беги, сурин робот тулеп берген байсакалаптен. Чё, братан, расскажи про дикий челлендж. Да чё рассказывать про дикий челлендж? Я ж тебе рассказывал, Паш. Чё, месяц жили в тайге, грибы жрали, ну, рыбу ловил. Чуть не женился. В общем, с 30 июня во всех кинотеатрах дикий челлендж. Ну, всё, хорош, Паш. Jadi, bila area ini lalu area lalu tu, tu lebarkan bahasa kalap ke kini buat studi betul Kazakhstan ngah Almaty atau beli kalban waktu, arah kalban nabehlah. Belum dah. Jadi, efirga tu lebarkan bahasa kalap. Halo. Ada. Hai, tulis. Halo. Привет, дружище. Привет, привет. Обра, ты не представляешь, ты не представляешь, ты не представляешь, мы по всему, сейчас тебя слышит вся республика, прикинь, не только Синские столбы, а все.
Тюлёпберген, ты можешь передать привет сейчас всей республике прямо. Да. Всему Саха огромный привет солнечной, жаркой южной столице Казахстана, Алматы. Сейчас на данный момент плюс 40-41. Вот. Сколько 40, да? И да, плюс 40, а то и за 40, наверное. У нас ровно минус 40. Передаю горячий привет. Вот. А мы сейчас в эфире уже, да? Да, уже в эфире. Ты полностью общаешься с нашим народом, с нами, со всей республикой прямо. Тулеберген, вот мы как раз разговариваем с дядей Толей, Анатолий Кириллин. Он тоже привет, у нас в студии. Толя, привет. Приветствую. Вот, как раз разговариваем на тему того, что, да, какие были условия, да? Вот, ну и в какой-то мере, знаешь, вот для нас Сахаларга, да, для нас Сахалар, в принципе, мы привыкшие, да, мы всегда охотимся, мы очень близки с природой, и, возможно, для нас это не новизну. Вот, хотелось бы узнать, как тебе, вот в чем отличие? Например, вот, Тулеберген, ты очень много снимаешься в Казахстане. Вот у тебя есть контракт... Голливудом. С Голливудом, да. Вот... Бекмамбетов, фильм «Елки». Короче, вот сынок, ты же... Да, потом у себя в Казахстане очень много. Есть какая-то разница, была ли какая-то разница между тем, что происходит там на съемках, и между тем, что происходило у нас на съемках, Тулеш? Разница только одна. Это расстояние. Вот. А я хочу сказать, что кино, сейчас на подъеме, и сейчас о вашем кино много говорят, и в том числе в Казахстане. Вот. Я был на кинофестивале в прошлом году, и... где фильм, я, к сожалению, забыл название, но оператор работал с Семеном Аманатом. Вот. И были в восторге от картины. Да не только вот от этой картины. Я увидел процесс и подход, профессиональный подход съемочной группы. Вот. Я увидел ответственность руководителей, простое отношение к техническому персоналу, производственному подперсоналу, руководителей, да. Поэтому я хочу сказать, я в восторге был. Вот. А так, мы, знаете, мы очень похожи, и наш народ, и охотится. Не каждый в народе охотник, в том числе и я, но... Меня поразила ваша природа. У нас же в Казахстане в основном степи. Леса есть, но их очень, ну, немного. Вот, но и в основном степи. Но ваша тайга меня поразила. Она заставляет людей влюбляться. Вот. Какая простота местных жителей, какая любовь к земле. Вот. И часто вспоминаю, честно говоря, как бы хотелось, чтобы это все сберегло, все это осталось для потомков Саха. Вот. Хочу поблагодарить Дмитрия Шадрина. Вот. Уркен, тебя поблагодарить большое. Большое спасибо за доверие, за то, что пригласили. Вот я надеюсь, что я не подвел, старался держать себя, на высоте, потому что я знаю, что у вас климат такой суров, и, соответственно, от этого человек тоже закаляется, он закален, он готов ко всему. Я старался не подвести, жили в таких суровых условиях у речки, синее на берегу. В любой момент, который могла разлиться и запустить дальше палатки. Вот.
Поэтому огромное спасибо всей съемочной группе, операторам, технической группе, административной группе, Володе. Какое шикарное у вас синское масло. Синское. Вот. Я привез целую коробку масла. Это получается где-то 20 килограммов перевес синское масло. В итоге у меня теща попробовала и все забрала. Теперь я без масла. Поэтому я очень скучаю. Я, честно говоря, надеялся, что я буду, но я на расстоянии душой и сердцем буду с вами. Возможно, вот мы с Дмитрием разговаривали. Я сам в Кустанайской области, и у нас будет не город. Может быть, хотя бы в городе Кустанай, на моей родине, удастся показать картину. Вот. Я думаю, что у нас заранее не говорят, всегда говорят, экран покажет. Поэтому я желаю приятного просмотра. Нужно поддерживать кино, национальное кино, идти на национальные фильмы. Потому что, еще раз говорю, что кино Сахафильм идет на подъеме. Кино Якутии идет на подъеме. Об этом все говорят. Не только как бы, да, страны СНГ, но и мир. Выезжаю, я часто слышу. Вот. Своя самобытность, свои взгляды, свой стержень. Здорово. И я очень горд тем, что всегда говорю, что в Якутии говорят на своем языке. Это здорово. В Якутии очень гордый народ. Вот. И этот фильм говорит об этом. Да, есть смешные моменты, но в жизни часто бывает смешно и грустно. Вот. Либо грустно, и от этих грустных вещей становится смешно. Поэтому я крепко вас всех обнимаю. Без вести скажу, что я влюблен в землю Саха. Вот. Я очень рад, что у меня в друзьях есть какие-то друзья, как Уркен, Дмитрий, Дима, вот, Семен, вот, Галина Гремет. Вот, поэтому Иван. Поэтому я всех крепко обнимаю и 30-го желаю приятного просмотра. И всегда нужно поддержать свое кино. Спасибо. Что идти на свои фильмы. Спасибо, родной. Тулюберген Басакалов. Мы очень тронуты здесь. Я лично тоже очень тронут. Очень, оказывается, соскучился по тебе. Тулюберген очень замечательный человек. Это большой талант. Это человек с характером. Потому что во время съемок были такие моменты, когда у него и воспалился отит. Но он, несмотря на это, до конца... Каждый день с полной отдачей, самое главное. Для актера это очень важно, когда человек с полной, абсолютной отдачей работает на площадке. Вот Тулюберген, в тебе, да, вот наша команда тоже увидела весь Казахстан, да, какой он веселый, добрый и твердый в характере народ. Спасибо тебе, что ты согласился на нашем проекте, да, поучаствовать. Мы очень рады, мы тоже гордимся. Любим, целуем, подняли, обняли, до хруста. Тулюберген. Давай. Уруя ехал. Спасибо, дорогой. Где эти гурдук? Вот этот нахожу гурдук санирует. Бейки не кота дохода спутпуты ратта все. Бо Дима в гикка вернер хагадет там. Киндерами бялера казахской студияларынан келеннер. Эмесыла курс полонюреметтер. О, он не бил сипит, Дима. Да, кто это варста? Хаддер эти. Ахар кюш тяхтан дыра харам мистел. Ало, кейл, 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 Мы дивимся, ура, там вот тут и все было, Лугар. Вот так. Реквизиты вот тут, там, коммунисты.
Кини бар болан, кадикты, баратно гостон, этергадло орбо бака он этенгати ян кальбипит. Белигин, ага як бапроху, ичугай бапростар бу ватсаптан ага хадян тулкилдирекун барамун дима. А, за товарстан, да боллах бу бастап барат откюх. Итак, бед откюх бед улла бату кюх полалла. Кантаули. Бу бетуна чуга хату, оле мантан ага як ушуй бапростар. Барангатан талбу полатта хан бире. А, дере. Ота барат чуй дере махнавар. Дере. Кайтардан бисте. Так, бастан туро, ите бу байсакалов тунгустен кине гоння бутаду. Да, кида тунгустин кине гоння бута, ёлкин кине гоння бута, эрекитир ден гоння бута, арда гоння бута. Чел, бах, вот кине. Онтон, так, здравствуйте, заставка не кимай бутай ден. Это Коля Туди ден. Так, сюз вопрос, кинак продюсердары ден. Дяра товарища, продюсердар ден манна Алексей Егоров, мен Николай Осипов, Гаврил Афанасьев, саха фильм Санга Салая, Чита Сардана, Савина, он тогда Казахстане тут Арман Асенов, он от Нюргульдиакис. Да, товарищ, да, это вот дук, он не сам надо попросить. Слушай, вопрос тот такой, когда кирили кине идеи для людей будет? Бай. Когда кирили? Да ты даже вопрос, доктор, это не кинник, как все, а? Кине идеи это один, это когда устук тогда еще и баба, то тогда меня хер так, ки специально лорун то куда тогда кид бада. Ходор жера, кажу, эти буби ки кинага сиганна жонда речи курук этер баба проф бейвитер, кине битер худан битер дебет, он на салхи туста бате иде. Да это наш вопрос, тух то худан уста бате, кандак уста бате, кандак проблема не котор. А вот мне и питер, кандак кем не кидери, жера жера туле. А я кандак кем не кидери. Ки это тогда до. Тун кирачиду, тюргер кирачиду. Мен бала ана тух. Олар мияқа музыка улаған ролы айныр. Музыка де? Музыка. Кия атамын наушникі музыка істебін. Бай-бай, тұқын, өті қанчы ағын әне? Өті ол бары. Наушниктан өте ағын? Қағдап бұтынан. Музыка істебін, мұна мияқа қарақпар көстер. Еті келіпті әлігіндер, етің орар әті бітті ұрыт. Еті барыты, еті мандық музыка істебін тақ ол ровно на картиналар көшті. Хыны-хынынан білемін. Хыны-хынынан көштен кинен бара. Очатуғының кихайы? Кине. Кине яғынды. Отан, кине де болпадар. Бәм бәбір өтті фантазиялы бұл мұл ладей. Ожы көшін нүгі. Бейқа бұларының кине дейді тұқтық өскәтші. Меға бандың өскәтші біле. Тұқ бопрос тұрырық бұтын бағарар бұдыттан. Тұқ концепциялақ бұдыттан. Онына бұ кинені кемеғас тұқ бұтын бағарар бұдыттан. Оғылар болалар ду, орта хаста жон болалар ду, жақталар ғоғыла бұтту, әб жонларған Аллах кейіне болар, әбіті семейіне кейіне болар ду ден. Онтан әме білек, қайдақ кейіне болан таққары туық тематиканы көтегір бүт, қандық баппыр ұғыттары тұрар. Қолуыр бұ бұй кейіне біт, сасыңы болар кейіне біт. Доғырдығыт онна Казахстанға қандара жікті баға етерілдіға өләлер өләхет. Аны тұран қайдағыра кейі ұхатша етіғайбат, онна әрәммәт саға кейті. Бары жекай тағыға кәлем бараннар, қайдақ кінаннар бұ жекай тағыға кеннәрі жіннәқ ісістеріттен жіннәқтерін тағаран бұ жонлар именно бұ ұрақан кәнгі
бир сомого боланнар дордуху дордуху этергедле үскүрүн туунан ол туунан кийде. Үздак бар стоя дейт. Дордуху туна. Эндеген боллагына билинги кенге этенеха кадара үчөй бай тема дегендибит. Өстө бир вопрос кийбит. Түгөн бадык. Же оны токтойбут. Кийнеха таптал темада бар дейбит. Дога кеттер. Лох барагай. Каз бидди кийнеха таптал ого тамапы. Че оны күнү табарыстар. Биремебит бени ыктарыган хер. Он это беге, бо, эти дуго сенен, кине жет, када тасариде. И я един барда уте, кимера тюдугар курор, утиара хатан курор, кимера целевой аудиторитен курор, кимера мене хаман хен, аяр, он тон, же, самый гарахана ден, иди, идеяны, олоко киллериде. Бо, каз бидди беге, кине курор, олор кине битен, хобота путна, иди, игер, кеннигер бар, иди, ман, иди, ахарды пукудук, манна, оператор, режиссер, бағалар олор, ол күрдік таварыстар. Беге, қаз бидді кейіне тақсар қамандаттан. Еді мен жие кәрген күрдік. Кейі жие кәргеннен егер аға, ие, оғылы бар үшей болақтан, ұғыл үшей болар. Ол күрдік кейіне иәден хамы ғалының маңық тақсығыта. Идея болынай, но маңық барды таңғалдан, оғылан таққалы деген еті қамандаттан. Енді ғынан, беге бұл кейінаға өлі рәспет қаманды бұтығар, бұқы барыларғар, ес сөйрек бұдеттен мақтан еқпітін бағара бұд, оператордар бұтығар, костюмендар бұтығар, бұл манна студияға режиссер бұтығына бұд, бұл студияға манна беге бүгін алжеттатылар режиссер Михаил Лукачевскай, бұл ұбай бұд художник постановщик Анатолий Кириллин, олдарын бұл кейінді кәндігер сүйсчіға кефілі ләбеті. Ол үлі түмігін бұқа барығытын сарсын кәлән көрің демет, бәс айын отут күнігер. Бұл кейінебет премиератыр ұңырек бұтын бұғар бұд. Онтан саамы үшей бапрос бербіт өкінді көрәтші бөтігір приз, онан болағына қантын бұл кейіне идеяті кәлері ден бапрос ипыт көрәтші бөтігір әйеға бриз аны бұд. Аныңыз эфирге көсі өкқа дерек, күнді доғыттар. Бірге бұл бұл көтігір мақтан!